Fundza tinkinga sibali. Nginenkinga lapha sibali ngibamba ligala liyephuka ngibamba leli liyephuka inyandzaleyo angisazi kutsi ngentenjani. Awukaloywa ngumuntfu wena wekunene. Emagala vele ayephuka nguJesu kuphela longephuki mama Jesu. Ya sibali bantfu ababambe Jesu kuphela. Kuphela nje Jesu akagucuki Jesu angeke akujikele. Fundza leni sibali. Nginenkinga la sibali nginenkinga ngifuna kuya ezulwini nangifa ngingenta njani? Kholwa nguJesu kuphela uhambe uye ezulwini ngci. Sibali umlaleli aka aka akafune libandla lelishumayelo lelishumayela insindziso. Singajabula ute kunaliphi nasibali i-Open Heavens Church lapho sondliwa khona ulusele phela. Sibali umlaleli uyatibuta kutsi ngilo lodvwa yini libandla le-Open Heavens Church. Sibali umuntu ukhuluma afakaze ngento layatiko thina sathi i-Open Heavens Church lapho sondliwa khona ngomake Msibi ngelivi laNkulunkulu. Ungakhathazeki wena wekunene nawufuna i-Open Heavens Church nawulapha entathelini kunelibhodi le-Open Heavens Church uyakhuphuka nje nawenza sikolo nawukhandze emagedi avulekile halakashaya ekhatsi ukhandze make Msibi akushumayela kubeke tandla ukhululeke. Sibali Amen. sibali asibafundisi mfundisi ngimake Msibi asazi.